Dengan menggunakan gergaji mesin atau mesin chainsaw, tukang kayu ini menggali potensi yang tersembunyi dalam kayu untuk menciptakan patung burung phoenix yang memukau. Dari goresan pertama hingga sentuhan terakhir, setiap gerakan tukang kayu membawa kehidupan baru pada bahan mentah, mengubahnya menjadi karya seni yang mempesona. Proses dimulai dengan pemilihan batang pohon yang tepat, dengan karakteristik yang sesuai untuk menciptakan bentuk patung yang diinginkan. Dengan keahlian yang luar biasa, tukang kayu mengukir potongan kayu menjadi bentuk yang mendekati sempurna, dari sayap yang lebar hingga ekor yang anggun. Setiap detail diukir dengan presisi yang memikat. Meskipun menggunakan alat modern, tukang kayu masih memperhatikan setiap gerakan mereka, memastikan bahwa setiap goresan mencerminkan keindahan dan keanggunan yang dimaksudkan.